El día moría lento. El horizonte ardía en tonos ámbar y escarlata, y las sombras de los postes del corral se estiraban como dedos largos sobre la tierra cuarteada. Red McAllister cerró la tranquera con ese gesto automático que tienen los hombres que han repetido una tarea cientos de veces. El cuero de los guantes crujió, la hebilla tintineó un instante y luego el silencio volvió a asentarse, pesado. Dentro del establo, Silver Dust, un tordo plateado de grupa poderosa y ojo vivo, respiraba hondo, como si siguiera alcanzando un trote lejano en sueño. Red se acercó, dejó que el caballo oliera su manga, y apoyó la frente en la lisa contundencia del cuello. «Buen trabajo hoy», murmuró. Podría haber hablado de tormentas que casi los voltean, de ríos traicioneros o de noches oscuras donde un relincho es la única certeza, pero la vida en la frontera no exige grandes discursos, exige presencia. Red, apodado así por el pelo rojizo que el sol había ido dorando hasta volverlo cobreviejo, no era hombre de muchas palabras. Tenía un pasado como cualquiera en esas tierras, un rancho perdido por una sequía, un hermano que tomó el tren hacia el este, una mujer que eligió la ciudad y su promesa de calles rectas. A él le quedó el polvo, la distancia, el caballo, y un sentido tan antiguo como la intemperie, cuidar lo que se tiene, honrar lo que se quiere. Esa tarde la brisa traía olor a artemisa y a leña húmeda. Nada presagiaba lo que ocurriría, salvo un latido errático en el aire, como si el desierto contuviera la respiración antes de decir una verdad. Fue primero un temblor leve, luego un compás extraño de cascos. Red giró el rostro y entre las hebras de polvo apareció un niño apache montado en un pony exhausto. El animal avanzaba a golpes, tambaleando. El muchacho se sostenía con la terquedad de quien no puede permitirse caer. Su pierna derecha estaba vendada con una tira de tela oscura, el vendaje, manchado. Los labios agrietados, los ojos quemados por el sol, una respiración cortada en dos por el dolor y la urgencia. Red caminó hacia el portón con las manos abiertas, sin brusquedades. «¿Estás perdido, chico?», dijo en voz grave, en ese español fronterizo al que el tiempo le lima los artículos pero le afila el sentido. El niño negó despacio y tragó polvo. «Mi pueblo, rodeado», logró decir. «Necesitan ayuda, al amanecer». El pony resopló. Red vio el temblor en las rodillas del animal, la espuma seca en la comisura de la boca. No quedaban millas en ese lomo. En cambio, en el establo, a la sombra, estaba la respuesta, Silver Dust. El caballo levantó la cabeza como si hubiera escuchado su nombre sin oírlo. El vaquero no preguntó quiénes cercaban el campamento ni cuántos eran. Hay preguntas que sobran cuando el tiempo no alcanza. Red abrió la puerta del establo. El olor caliente de heno y cuero lo envolvió un instante. Tomó la brida de Silver Dust. El caballo lo miró con esa quieta inteligencia que siempre le había conmovido. Acarició la frente del tordo y sin teatralidad lo ensilló completo, cincha firme, pretal ajustado, la montura en su sitio como si fuera un ritual de despedida. El niño miraba, incrédulo. «No puedo, es tu caballo», dijo, casi un susurro. «La vida está primero». Red le tendió la rienda. «Monta. No te detengas. Si oyes que el caballo pide agua, dosifica. Si oyes que el viento cambia, busca la línea de mezquites. Sigue la estrella del cazador cuando caiga la noche. Llegarás». El chico apoyó la mano en la montura y un quejido le cruzó el rostro. Red lo levantó como lo haría un padre, con firmeza, con cuidado, sin más palabras. El niño se acomodó, apretó los dientes y se aferró a la vida. El vaquero dio una palmada en la grupa de Silver Dust. El caballo salió como una flecha, sin mirar atrás, libre de dudas, limpio de miedo. El polvo los tragó a ambos. La tarde cerró como un telón. Red quedó de pie, con la brida del pony vencido en la mano. En su pecho, un rumor difícil de nombrar, algo entre orgullo y despojo. El tipo de vacío que solo conocen quienes entregan lo que aman para salvar lo que importa. La casa se hizo grande en la oscuridad. Red preparó café fuerte,
lo dejó olvidar en la taza y se sentó junto a la ventana. El reloj no era de manecillas, era el viento que rozaba el alero, el crujido del establo, el ladrido suelto de un coyote más allá. Cada sonido decía, todavía no, cada minuto alargaba la duda. ¿Y si no llega? Encendió una lámpara, sacó aceite al rifle, revisó la cerradura del establo 2 veces. No temía un ataque, temía el silencio, esa noticia muda que llega cuando no regresa nadie. Pensó en Silver Dust. Lo imaginó bebiendo de una charca mínima, recogiendo el cuello para volver a correr, cuidando el peso del niño como si la silla llevara un voto. Al filo de la medianoche salió. El desierto, frío, le devolvió el aliento hecho humo. Miró el cielo, la estrella del cazador, Orión, trepaba en un arco claro. Red cerró los ojos y dejó que el recuerdo lo llevara, la primera vez que vio a Silver Dust levantarse de un trote a galope con un relincho que parecía promesa. Apretó la mandíbula. «Vas a volver», dijo al aire, o quizás se lo dijo a sí mismo. Cuando el sueño llegó, fue de golpe, áspero, sentado en la silla, con el sombrero calado sobre los ojos. El amanecer lo despertó con un latido de tierra. Mientras Red velaba, el niño apache, a quien llamaban Keone, hijo del fuego que guía, cruzaba la distancia sobre Silver Dust con la furia silenciosa de quien lleva a su gente en el pecho. Cada zancada del tordo era un trazo en la llanura. El viento le abría los ojos a la fuerza, la pierna herida latía como hierro al rojo. Keone había aprendido a leer el mundo sin libros. Sabía que un buitre alto dice muerte reciente, que el aroma de sal en el viento anuncia agua a la izquierda, que las huellas delatan si un caballo fue forzado o si corrió por gusto. Silver Dust corría por decisión propia. El niño, que había sentido el temblor de muchos lomos, supo que ese caballo entendía. Pasaron una cañada seca donde los coyotes habían dejado huellas frescas. Pasaron un campo de piedras que sonaban a cascabel cuando el hierro las tocaba. Pasaron la tentación de detenerse donde un viejo algarrobo prometía sombra. El mundo insistía en ofrecer tregua, pero el amanecer no entendía de treguas. Cuando la estrella del cazador empezó a caer, Keone divisó el resplandor débil de los fuegos de Loma del Venado, su aldea. Un grito que no rompió el aire se le quedó en el pecho. Había llegado. El campamento vibraba de tensión. Mujeres recogían mantas y ollas, niños guardaban flechas cortas en cestos de piel, hombres jóvenes miraban la línea de colinas con el ceño peligrosamente fijo. Nantan, el jefe, un hombre de trenzas largas y mirada que sabía distinguir entre la ira y el deber, se volvió cuando escuchó el galope. Keone bajó del caballo y cayó de rodillas. Un anciano lo sostuvo. Entre respiraciones rotas explicó: un grupo hostil, mezcla de cazadores de recompensas y mercenarios contratados por un ganadero que codiciaba el paso de agua, había apostado hombres en las colinas. Al amanecer, había dicho el vigía antes de enviarlo. Nantan escuchó en silencio. Cuando el niño dijo un vaquero me dio su mejor caballo, el círculo de hombres contuvo el gesto de sorpresa. Aquel detalle tenía el peso de una grieta en una roca dura. Por ahí podía entrar otra historia. Prepararemos defensa. Pero no entregaremos rabia donde hubo respeto, dijo Nantan al fin. Si ese vaquero dio lo que ama, iremos a decirle que ese gesto no se pierde. El consejo de ancianos asintió. Los guerreros pintaron sus rostros, ataron plumas de águila, prepararon monturas. Nadie habló de ataque. Hablaron de memoria y de dignidad. Keone, vendada la pierna con hojas y barro verde, se durmió 1 hora en pieles. Cuando despertó, Silver Dust lo olía como quien reconoce a un amigo. El niño apoyó la frente en el belfo húmedo del caballo y prometió en silencio que regresaría esa gratitud. La primera luz no rompió la noche, la deshilachó. Desde lejos llegó el rumor, luego el retumbar firme de muchos cascos. Red se levantó como si el cuerpo supiera antes que la mente. Tomó el rifle, no por miedo sino por costumbre. Abrió la puerta.
El aire traía a Artemisa y, algo más, determinación. Los vio aparecer como un río ancho, 190 guerreros cerrando un círculo perfecto alrededor del establo. Los caballos pisaban coordinados, el sonido de las hinchas tensas y las crines cortas ondeando como hierba oscura. En el centro, Kioni montaba Silver Dust. El tordo estaba erguido, entero, con ese brillo metálico que tiene la fuerza cuando no necesita demostrar nada. El rifle de Red se volvió liviano en sus manos. Lo apoyó en el marco. Salió al porche con la cabeza descubierta. Nadie habló. El desierto sostuvo el silencio como si quisiera escucharlo todo. Del círculo se adelantó Tasa, el portavoz. Alto, con hombros de piedra y ojos de agua quieta, traía en la voz esa autoridad que no sube el volumen, solo asienta el mundo. Tú diste lo más valioso por un hijo de nuestra sangre, dijo, sin adornos. Nuestra gente no olvida. Hoy te llamamos hermano. Red no fue hombre de ceder a la emoción en público, pero algo en el pecho le dio un golpe limpio. Miró a Kioni. El niño sostuvo la mirada con una gratitud sin apuro. Silver Dust resopló como si sellara un acuerdo antiguo. Tasa desmontó. Caminó y extendió hacia Red un objeto envuelto en cuero suave. El vaquero lo tomó. Era una pluma de águila engarzada en un aro de madera con cuentas de hueso y turquesa, y una pequeña bolsa de medicina atada al conjunto. Para que recuerdes que un gesto deja raíz, explicó Tasa. La raíz sostiene incluso en la tormenta. Red inclinó la cabeza. No sabía las palabras exactas en la lengua de ellos para decir gracias, pero la gratitud, cuando es verdadera, no tropieza por falta de idioma. Cerró la mano sobre la pluma, que parecía más pesada que el aire y más liviana que el perdón. Silver Dust, comenzó, y la voz se le quebró un hilo. Gracias por traerlo de vuelta. Kioni sonrió. Tasa asintió y, con una seña, el círculo de jinetes se abrió como se abre el agua al paso de una canoa. No había amenaza. Había forma. Las noticias viajan más rápido que un buen caballo. Para el mediodía, en el pueblo cercano ya se contaban versiones, que un ejército apache había cercado a un vaquero, que se venía a la matanza, que los indios estaban tomando tierras. En la barra del Selún, las palabras arrastraban pólvora. Asa Whitmore, ganadero de ambición larga, escuchó con los ojos entrecerrados. No le gustaban las historias donde la gratitud sostiene fronteras, prefería las líneas rectas, como sus alambrados. Tenía a su servicio hombres con carabinas nuevas y moral presta a alquiler. Si esos salvajes se pasean en círculo, mañana se pasearán por mis pastos, dijo, y el vaso dejó un golpe corto en la mesa. Pongan hombres en la hondonada. Nadie pasa sin que nos salude el gatilló. Pero las historias verdaderas no obedecen a quienes trazan mapas con dinero. Esa noche, mientras Whitmore afilaba su odio, Nantan reunía a su gente para defender la loma del Venado sin bajar la cabeza ni matar esperanza ajena. Y Red, con la pluma de águila colgando en el umbral, limpiaba la montura de Silver Dust y pensaba en lo que se sostiene por elección y no por miedo. Al alba del día siguiente, Red ensilló a Silver Dust. El caballo, descansado, parecía medir el aire. El vaquero ató la pluma a la anilla de la montura, como quien pide buena sombra. Cabalgó hacia la hondonada donde sabía que los hombres de Whitmore apostarían rifles. El sol todavía no quemaba, la luz, inclinada, hacía de cada cosa una verdad nítida. Los encontró donde esperaban, 4 hombres y un capataz con bigote afilado. Vuelvan a casa, dijo Red, sin rodeos. No hay guerra que ganar hoy. Ni gloria. Solo mala sangre. No das órdenes aquí, McAllister, escupió el capataz. Whitmore paga para que nadie olvide quién manda. Red bajó la vista al suelo y vio las huellas frescas de varios caballos que no pertenecían a los mercenarios. Eran huellas suaves, alineadas, de vigilancia. Sonrió apenas. No estaba solo. No mando yo. Manda el sentido,
replicó. Si disparan, abrirán un río que no podrán cruzar ni con todos los puentes del condado. Del crestón a la derecha apareció Taza, montado, con otros 2 guerreros a distancia prudente. No alzaron armas. Solo miraron. Los hombres de Whitmore apretaron los dedos, nerviosos ante la calma ajena. Hubo un segundo tenso, una cuerda que podría romperse. Red hizo lo único que sabía hacer cuando el mundo amenazaba con caerse hacia un lado, dio un paso al frente de la cuerda. Si quieren disparar, primero me disparan a mí, dijo. Y luego explican a Whitmore por qué mataron a un hombre que solo traía un caballo y una pluma. La cuerda no se rompió. Se aflojó. Los hombres se miraron entre sí. Nadie quiere ser el primero en jalar del desastre delante de un testigo que no tiembla. El capataz maldijo para adentro, dio la orden de retirarse. Se fueron dejando un polvo pequeño, sin épica, triste como los amagos cobardes. Taza miró a Red, y en el gesto había reconocimiento de una clase de valor que no busca aplauso. Hay días en que la victoria es que no corra sangre, dijo. Hoy ganamos, contestó Red. Esa tarde, por única vez, en la linde del rancho con la llanura, se encendió un pequeño fuego. Nantan llegó con Keone y 3 ancianos. Red llevó café. Se sentaron como se sientan los que no desean dominar, sino compartir un tiempo. Nantan habló de ríos que cambian de cauce, de búfalos que ya no pasan, de niños que aprenden a cazar sombras de cosas que ya no están. Red habló de sequías que dejan a un hombre con más deudas que palabras, de hermanos que se van, de mujeres que no entienden por qué alguien elige un horizonte en lugar de una calle. Keone escuchó, con la pluma posada en las rodillas. Taza hizo un gesto, y uno de los ancianos esparció humo de salvia. No era una magia, era memoria que sube y le habla a quien sabe oler. Cuando alguien sostiene la vida de otro en su mano y no la aprieta, el mundo aprende, dijo Nantan. Y el mundo necesita aprender más que nunca. Red no sabía responder a eso. Asintió. A veces, el asentimiento es la única forma honesta de decir sí, y yo también necesito aprender. Antes de irse, Keone le devolvió a Red una pequeña herradura gastada de Silver Dust que había recogido del camino en su regreso. Para que recuerdes que el caballo dejó parte de sí para encontrarnos, dijo. Red cerró los dedos sobre el metal tibio como si guardara un mapa. El invierno llegó donde siempre llega, en el centro del pecho. Una helada maldita quebró cubas de agua, endureció pan viejo, dejó las manos torpes. Una noche, un viento malo giró y una chispa en el establo de Red se volvió llama. El vaquero corrió con un cubo, con 2, con 10, el fuego quería más. No hizo falta mandar aviso. De la llanura llegaron sombras a caballo. Eran ellos. Hombres, mujeres y 2 jóvenes con mantas empapadas golpearon el fuego como si pelearan con un enemigo antiguo. Keone, cojeando todavía cuando el frío le mordía la vieja herida, se metió entre humo y brasa para soltar a una yegua aterrada. Silver Dust llegó al portón enloquecido de miedo y obedeció la voz de Red como se obedece a una certeza. El techo cedió en un costado y, detrás del estruendo, quedó el establo en pie. Pasó el invierno. Pasó el miedo. Llegaron lluvias tardías y con ellas la crecida del arroyo. La loma del venado quedó aislada por una lengua de agua turbia. Red clavó estacas, tendió cuerdas, enseñó a 2 adolescentes a usar un nudo que no muerde. Nantan lo miraba como se mira a alguien que ya está del lado de adentro de la fogata. Hermano, dijo una mañana, y esa palabra, en boca de quien la usa con mesura, pionera y total, fue un nombramiento. Asa Whitmore no olvida. Un hombre que hace fortuna de tanto apretar no entiende lo que se suelta. Intentó comprar ley, intentó traer un juez de otro condado, intentó meter miedo con historias de salvajes en la puerta. Pero las historias tienen dueños, y ahora esta historia tenía a Red y tenía a Nantan y tenía a un niño que había cruzado la llanura sobre un tordo que parecía hecho de viento. La última carta de Whitmore fue un acuerdo sucio con 2 bandas, provocar un choque en el paso del agua y culpar a la loma del venado. El plan olía a trampa desde lejos.
Red lo supo por el modo en que los hombres de Whitmore no sabían mentir con los ojos. Lo supo Taza por una huella mal borrada cerca de una roca blanda. Lo supo Nantan porque el silencio de los pájaros, ese día, tenía filo. Se preparó un encuentro en el paso. Red fue con Silverdust y con la pluma colgando. Taza, con 10 guerreros. Whitmore apareció con su sonrisa de hierro y sus hombres mal pagados. Buscan pelea para comprar tierra baratas con sangre ajena, dijo Red, sin teatralidad. Hoy no. El viento giró. Hubo un crujido pequeño, el de un hombre que entiende que el mundo no se hará a su antojo. Whitmore lanzó una maldición sin gracia y retiró a los suyos. No volvió al paso del agua. Lo verían años después en otra ciudad, con otros apellidos, intentando otra clase de dominio. Pero aquí ya no. El niño creció en millas antes que en años. La cojera se volvió apenas un recuerdo en días templados, una sombra leve en días fríos. Aprendió a leer el cielo con palabras de Nantan y a leer el suelo con gestos de Taza. Red le enseñó un par de trucos de vaquero, cómo ganarle a la cuerda el primer metro, cómo calmar un potrillo con la palma en el corazón, cómo poner el peso en los estribos cuando el suelo quiere mentir. Una tarde, Keone y Silverdust fueron a tocar la linde del mundo. Subieron a un cerro desde donde la llanura es un paño. El caballo respiraba parejo, el muchacho alzó la cara al sol. Cuando me llevaste aquella noche, dijo al caballo sin esperar respuesta, entendí que hay cosas que no nos pertenecen pero nos salvan. Silverdust movió una oreja. Una bandada cruzó, cortando el cielo en dos. Keone pensó que quizás ser hombre es saber devolver. Pasaron años. Un mediodía cualquiera, Keone volvió al rancho con 2 jóvenes. Red, ya con más canas que cobre en el pelo, salió al porche. La misma brisa, el mismo olor a Artemisa, otro tiempo, el tipo de repetición que confirma que el mundo sigue siendo mundo. Vengo a devolver un camino, dijo Keone. Abrió una bolsa de piel y sacó un amuleto hecho con la herradura vieja de Silverdust, pulida y montada sobre madera. Para el umbral, explicó. Para que el que entre sepa que aquí se cruza a salvo. Red lo clavó en la viga. Taza llegó poco después, y con Nantan, ya cansado, más sabio que nunca, hicieron una ceremonia breve. Un poco de humo, una palabra simple, Atsu, hermano. Red no respondió con palabras. Tocó la pluma, tocó la herradura, tocó el cuello de Silverdust. A veces, la respuesta es el gesto. Todo lo que corre tiene su última carrera. Fue una tarde de nubes altas. Un ternero se soltó, cruzó cerca del arroyo, se atolló. Red subió a Silverdust como lo había hecho miles de veces. El caballo salió ligero, recogido atrás, el cuello un arco perfecto. Llegaron al barro. El vaquero bajó, hizo la maniobra, devolvió al pequeño al pasto. Cuando montó de nuevo, sintió en el lomo del tordo un cansancio nuevo. Volvieron despacio. En el establo, Red le habló bajito, contándole cosas que ya le había contado 100 veces, de la primera tormenta que cruzaron, del primer invierno que resistieron, del niño que una noche les cambió la vida. Silverdust apoyó la cabeza en el hombro del hombre. Al amanecer siguiente, no se levantó. Se fue como se van los que han sido todo lo que podían ser, completo. Keone vino con Nantan. Enterraron al caballo en una loma suave, mirando al este. En la estaca colocaron la pluma y, sin lágrimas ruidosas, dejaron que el viento hiciera su parte. Red regresó al establo vacío y, por primera vez en mucho tiempo, lloró sin vergüenza. No te fuiste, dijo. Te quedaste en el camino. Años después del primer amanecer de los 190 caballos, hubo otro amanecer distinto. No llegaron para cercar, llegaron para acompañar. La loma del venado quería honrar a Nantan, cuya voz había empezado a hablarle al mundo desde otro lado de la brisa. Vinieron hombres y mujeres, viejos y niños.
Vinieron a la linde del rancho porque los nombres deben repetirse donde nacieron. Red, ya con el paso lento, salió al porche. El círculo que se formó era menos rígido, más humano. Keone, ahora líder, desmontó y abrazó al viejo vaquero como se abraza un tronco en plena crecida. La llanura no olvida, dijo. Y el hombre que quiere seguir vivo, tampoco, respondió Red. Hubo cantos breves, hubo café fuerte, hubo una anécdota dicha en dos idiomas y entendida en uno solo. En la puerta del establo, la herradura brillaba gastada por el sol, en la viga, la pluma parecía nueva.